Testujemy sobie maczka w dużym centrum handlowym i za 2 duże zestawy z napojem zapłaciliśmy 690 rupii, czyli to jest jakieś 55 zł. Bardzo dobra cena jak za maka. Teraz spróbujemy, jak to będzie smakować.
Ini. Oui. Przepięknie. Teraz będzie kolejna atrakcja nasza, która za chwilę gdzieś tam powinna się pokazać. Ale pewnie postaram się Wam pokazać. Myślałem, że to małpki siedzą, a to
My już po obiadeczku. Byliśmy w jakiejś restauracyjce, takiej lokalnej. Słuchajcie, 2 makarony smażone z kurczakiem i z jajkiem. Do tego duża Coca-Cola litrowa. Zapłaciliśmy 500 rupii. A 500 rupii to jest około 40 zł, tak na oko. Także tanio jak barszcz. Wieczorek na Mauritiusie. Piękna pogoda. Super temperatura. Nic dodać, nic ująć. Słuchajcie tego. Listopad. Warto. KFC na Mauritiusie. Taki sobie właśnie wyobrażałem Mauritius. Piękna, niebieska woda, cieplutko i dużo zieleni. Tak.